Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq-anr aqjeq laer kur-eu ta laer dzawgeuf ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf haw ma de. Yawirlav yawhuiq 2 yawnyir 28 khawr 32 lafkhoer aer-eu, Yawsanr saevdav naeq-eu laer kur-eu mae. Aqkar keuvle-eu aryamq-anr yawqghaq navluf-eu khoertav, ngar ngaq-euq Yawsanr saevdav-awr, nawmaf-euq aqbur aqli deuq ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Tsawrmawq deuq yufma maqmawr-awr, yaqguq deuq khawf, Yawsanr lafkhoer siq-eu mawr-eu jeq ya taef-a. Aryamq khoeryamq keuvle ngaejawr, khaqdzerzaq zaqkhav-anr maqaer, yaqmiqzaq zaqkhav-anr maqaer, ngar ngaq-euq Yawsanr saevdav naeq ma. Mqtav khawr-eu mirtsaq khoertav khavjeq-aer ghae-eu jeq maeq-awr, siq saefzir-awr, miqdzaq dof-eu uqkhoeq uq-aer jav taef-a. Guv duidui lar paq-aer ghae-eu Sanqpaq Miqyaer-euq arnan khoernan keuvle-eu laer ghae-eu khoer maeqhu, nanrma yanrcuini pyeuf-ir-awr, bala siqner ner-ir taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tiqpav na deuq yadzeur-ir-awr, ngaq nae tserdov taq-euq khoerdeuq buq-ir lawr-ir jir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-anr bartirsaq mrnaeq-eu jeq Yawsanr Miqyaer nae maeqnaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer Yorhaq aer-eu, Nawmaf noeqpov noeqpar ni, ngar-aq, aqdir nawmaf-anr ircuf shawr naeq-eu bartirsaq mrnaeq luf ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq ngar navmaqtser baoq huiq-eu mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv-anr yurnaeq-eu taef khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawr-eu miqdzaq nae nawmaf-anr bartirsaq mrnaeq taef-a. Yawbae-aq, ngar aqyawf-anr maqsiq nya-aq. Aerkhawf, ngar aqyawf-anr siqnya-eu-aq, ircuf nae bartirsaq mrnaeq-awq laer ngaq-anr khaer-eu khoerghaq ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Nawr aqcawq-anr bartirsaq mrnaeq luf ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq khoertav Yawsanr Miqyaer yaf Kali-awr jawrgar nawr yamawr ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer bartirsaq mrnaeq-eu ghaq teughaq nga laer nawr yasiq nya taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae, ngar khoer-anr yamawr-awr, tsawrhaq teughaq Miqyaer-euq zaqyo mae laer sarkir kamq-eu ma laer aer-euq mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr uvkaq le joersmr le-eu lawrgawv lof-aer yoerle ngae keuvni, Yeqlursaqlaeq meuq-anr dawq narhaq sher. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Ngaq Da-euq sarjax ngar nawmaf khoertav bijawr le-eu ma. Nawmaf mq khoertav-euq baoq maqya-euq khoerkeuvni, meuq lafkhoer dawqtawv siq. Nawmaf-euq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf Kali ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Khoernar, nawmaf lufdov-ir-awr, mirkhanq doeni-anr ir-awr, mqdzer mirdzer keuvni maeq-ir-awq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaertaq yaf-euq mae. Teumirnae, iqnan aqsurghaq yamr ta laer aernar, Kalizaq deuq Yeqsur-anr jan-eu deuq yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-awr, 10 nan byanlar ngae, Yawsanr Miqyaer zaqlanr deuq-euq khoertav byanle-awr, Beqdeqgordeq-eu arnan-anr Beqtuvluv maeqnaeq ngae pyeuflar-euq garkawv heu-aq, khoermae laer Yawirlav nae Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu gar toeqmaeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 16-anr 21, yawhuiq 2 yawnyir 16-anr 21-anr keuvni haw, Beqdeqgordeq arnan heu ngae nan, Beqtuvluv heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Miqyaer-euq armar paw aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer aqyawf ya-euq mae. Nymq-mr nawmaf yagaq yamawr luf-eu lof-aer aqyawf saevdav naeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv khawf, Kalizaq deuq-anr Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-awq laer ghaq bif-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif-anr dawqpaeq yataq mae. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu garkawv-aq, Jarlif lafkhoer nae garkawv kawvma tiqkawv mae. Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqmyanluf nuima gm-awr, Aqda Miqyaer nae noeqdov-euq jeq, Zaqyo Yeqsur khawf nuima tsaq-awr, Yawsanr Miqyaer mrbyan-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 23-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer mr-eu jeq-aq, Yeqsur Kali khawf nuima tsaq-awr, Aqda Miqyaer-euq nuinoeq pyeuf-eu jeq mr-eu gar, tsawrhaqzaq Yawsanr Miqyaer-anr heujeq-aq mrnya mae. Khoerjeq-aq, maqmr nya laer aernaeq-eu tsaq taef-a laq. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq kakhof-eu jeq-anr maqngeur-eu kakhof-eu jeq yaghaq-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu gar taf-eu mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kalizaq pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer gar mr-eu mirnae, iqbax-anr khawmawr nya jan-awr noeqpov noeqpar-eu lafkhoer, Yeqsur jawrgar lar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqyawf-euq daefzir-euq lafkhoer jawrle-awr, Kali-euq mawrdo-anr daeqpuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 13-awr 14-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq pyeuflar ghaq-eu nar, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daef-awr, Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mrnya ni, Yawsanr Miqyaer bartirsaq ya hageuf mae. Teumirnae, Kalizaq-euq daefzir-euq lafkhoer heu nyiq tiv luf yacan-eu mae. Tiq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-eu. Nyiq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer bartirsaq hageuf-eu jeq mae. Yawbae-euq tiv-aq, kakhof-eu jeq ya-eu gar taf-awr, nyiq tiv tiqtiv-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu gar taf-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof-anr hawngae, kakhof-eu jeq yadzeur-euq Kalizaq Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu kharcuiv-eu ngaq gar aerghaqni hageuf-eu mawrlar-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer-eu, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanle-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitmr-euq lof-aer, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu mae. Smq gar-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu naeq-aer, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer Miqyaer-anr jaceuq-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu lof-aer, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu lafsawq sharpov-awr ymq-eu yawmuiq mae. Tiqpov tiqnav guv-awr shafdawr-eu mirnae maqngaeq-eu khoer-aq, maqbif mawf-aer maqbif-eu mirnae maqngeur-a. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 11-awr 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer aqda aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq zaq kaqmur sar gar khaqlo bifnaeq ma lor. Ngaqshaq sar gar arlawr nyaefnaeq ma lor. Ya uv sar gar boeqka lafma nyaefnaeq ma lor. Nawmaf tsawrhaq pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr lafsawq yawmuiq bifnaeq-eu siqnya mae. Khoernav maqtser, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda aqyawf-anr shar-eu deuq-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bifnaeq mawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer hawngae, ghaqkhaer deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr, guiqlanq dawq maeq-awr, Kalizaq armur bae ngae, 35 khof-euq lafkhoer mirtsaq povlav parlar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nymrtsov-eu-aq, tsawrhaq-euq ghaq hawr-eu yasiq tsawrganr nae taef-aer maqtsov nya. Zaqkaqlir yawhuiq 6 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, heu-aq, Yeqlurbaqbeqlar-anr Sanqpaq Miqyaer nae aernaeq-eu dawq pyeuf-awr, baoq hawr-eu ghaq nae ghaqler nya-eu maqngeur-a. Ngaq-euq Yawsanr baqdanae taef-aer ghaqler nya-eu mae laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-awr, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq siqle-awr, lafsawq ymq-eu lafkhoer yamr-eu mae. Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr, mirtsaq khoertav 40 nan jawr-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr, 10 nan byanlar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaqkale-awr, zaqlanr deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu mae. Arnan khoer-aq, Beqdeqgordeq arnan-anr tsaq-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq laer aer-eu dawq heudawq-aq, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq-euq sanqbof lafkhoer ymq taq-euq guiqlanq dawq mae. Bartirsaq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, daeqpuq-eu, daeqanr-eu, nyaefpuq-eu laer aermawf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer bartirsaq khageuf-eu aqjeq aqjox-aer muiq-awr guiqlanq pyeuf-eu nga. Iqnan keuvni puq haw mawr haw nya-eu tiqjeq pyeuf mae. Kakhof-eu jeq yangae, saflar paw-euq bartirsaq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Bartirsaq heudeuq-anr nae beugar mae. Tiqtiqjeq-aq, Kali-euq mawrdo-anr gawflarni Yawsanr Miqyaer nae mrnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Yurdav tsawrhaq khawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq maqaer, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqaer, aqdui dawqtawvluf mawrdo tiqdo taef-aer pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer taef-aer bartirsaq khageuf-awr, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer aqdui dawrluf-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq shaqzanq-eu lafkhoer bartirsaq, Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Ngar Kali khawr-eu aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr siqnya mawf-awr, aqyawf-euq shaqzanq-anr daqcaw mawf-eu uqtaf, aqyawf shir-euq lof-aer shir mawf mir-a. Aqdui daqcoer ovcoer nar, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer dzoeqdzaq yamr taef-a. Aqdui aqyawf-anr maqkhageuf nar, aqyawf khawf aqdui-anr maqkhageuf-a. Kali yadaq-eu shaqzanq deuq aqdui-euq lafkhoer ghawqmya jeq jav-eu lof-aer, Kali baqdanae nuima sarlar-eu jeq khawf ghawqmyani jav mae. Nawmaf khawf Kali naeq-aer shaqzanq yadaq caw-euq nar, laqkhaq caer-awq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer panmaeq naeqlaf ngae, nawmaf khawf laqkhaq ya caer duidui taef-a. Kali-euq tsawrmyanr baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar nar, nawmaf guiqlanq huiq taef-a. Yawshaef khanqsaer khawr-eu Miqyaer-euq yawsanr nawmaf-euq khoertav jawrluf mae. Smr jeq tiqjeq, miqdzaq lafkhoer-euq bartirsaq mae. Oeq jeq tiqjeq, ircuf lafkhoer-euq bartirsaq mae. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq aqjox-aer ghae la? Yawsanr Miqyaer saef ka lef-eu mae. Aqda Miqyaer-euq dawqma sarjax mae. Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yawmuiq yawshawr jeq-anr taf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq bif-eu hawr-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq bisiq le-eu laer laeqhmq-eu gharduq mae. Sarkir kamq-eu baoq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ghaenya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ghaenya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq byanlar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaer laer maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. jaceuq ma. Zif-eu lawrguv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq-aer, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.